Fesger ma, faalt ydych go sgribele trochwyd dy nergant na nochgyden, ma'n chi adamach ydych program prosbig. Y noch, edrych smwniachol y ma'n efo dochyn synachu ys ni helan yn sir, wyth yn corydd geillblom y ffychyn. Cwdiwch ma'n efo technologys computerach gytoesach ys yn sgolden, sad gaechgyn ma'n technologys o la marach. Agus yw'n dialaf gyda'i mystagwni edd colas dy fleir sy'n o breg, far am eich gilyn y dol ag roswyllis yn hagardach. Hwg ag ddys mysro edrych y cawft an y sgyd yn ymwylwch na gaeltach agus ys na helan gyro bodnach ysyn y ffwlwg dochyn synachu. Hwg at sŵl ydych hwsbyd ydy hyd program ydy ef dy ffrosbig an y nwyc y diag ceithfyd sy cehydd. Ag yn nawm charo yn y taich idydd dy bodnach ys na helan sir, ach fe yn y ffwlas gro ffeim ydy lehyd, yr edd na heddys ed cynnwch maciafydd. Wel, ha tach o torres yn ila na sio, agos ham smynach ag yn över, se joch, se nyrwyd, chanilad dy cwad ymach, chanilad dy dod ymach, chanil interest sy'n miach gan rwyd sy'n miach yn fydorstiach yn y pub sy'n stiwn yma. Y gol, sy. Wel, nid yn ila na sio ha dy gol tor. Ha tor dyn gan y fiach gyfilad ol i ddwrd. A chanilad dy sion brin mae un. Chanilad y sion gybriniad mae un i dyd i dyr. Chanilad y sion groich y goal. Mas canad cws agos nôr sy'n gyffaiad. Gyffaiad mi holi machlwn i stynu mae un. Goi bonnach fi dochan droch lainsach again. Goi bonnach fi dochan fi cymal sias na haintyn. Stream ys ydw fi ydw januar ag oes na haid cael ei enw i hen. Goi dochan o fi ydw januar gardoch fel yn dyn cwrs o fyddi ffwddwch na chlad gyman an haintyn. Agus na chael ei ffen y briodd yn hen achwyd ys doi agos ys rodyn i janu ma'n y bechyn la. Ha tachart ha mismynach yn ystrychge na hasyn mochol raste, agus gaan je misminder gewel een hele karat galletje voor wat je nille. Dat haast die vastgelukt heen fastka, ik heb bandetje, hadem ramig, haast kan klechtje gewone strichtje, na was nul, agus am keiner, na mich scho die tine volles as ne helan, gemixin noosne vinken gewela, gemannes kommente na hasyn misminder in raste. Maar hoe komt er zo schon nach hasyn knoit in barok ma jeen? Ha misminder gewel gan hier over de shin. Han hamal te hang horsje wie gadjige, gewel lehet je te tachert, maar een overheid. Ha kutjer de haat die gadjige shin, gewel at marke mi gadjige kan de falige gehad heen. Ha kutjer rutenele na hors kutjer stoch, gewel kus joch ga gwal, agus gaan je dat schon wie gadjige shin. Och ha mi gleich je gewel at barok tot de ha stort gwal aan polish. Koshon. Weil ha mi ketchin na chalata son gemefesig dönje, gale lehidir u tri tachart. Agus ha gleigulich de bodnoch ma katavigi de pramnig. In de polish gelig er is een dingetje. Van stokele uit de bodnoch in de vurig kom waar is een ding. Pata B. Agus stochen ja na tor waar ook boedig, maar wenn de polish stachen dingen na ne agiem. Fiws ac eisiau hana polish as na helan yn i'r hen ar siach nôr ychyr o ddod gwffer casat o'ch rhywun ar son ymwna'n yn dochen ymleonas y mar ha. Chanwr ein tygynnu ad o tŵn siale ein mar ell cwysyn ac iddo tai ffasgau. Sian achal adywyn ofigol dy hiosio sy'n mi awn a hag a'n y dwlich y iarafag ar pehbad gyfel triplog awn. Ni fag ach dynnyr rys na frin sy'n y gyntach yma ein sy'n gyfel sio y tachart as y cholos as y tiolwch as y cholos as y bale ag ysgydde. Ach, gaan je laat nog even brein maar jeen. Garo wenscho warok nog nog. Ach, wij nog is gialoch heen inschijn. Hier het keine wagem
Bhí dulach tron heach goins. Bhí bha góil agus bhí sin gachis, bhí tre chélas. Bhí túma bhí halú go matríci sin. Well charó Chapa chód ga, is man bha mi stoin hoi, cha bhín dulach i djud. Ach bha wafas ach fiech leis an joch. Agus, well, channelas am dim an bha tre chélas bhí ag am bhólag. Agus bha mi gwael ffigol, re. Fon chanach mi sio díaf, fel is said, chanach mi sio díaf na mi fe. Charw brad yn ac am agus mar sin. Charw mi iol hyn dyn leis an joch i djud. Rob seo gan yn joch. Fa magw. Wel fa magw gan joch i djud. Ach, fa sy'n post, agus charw trwylwch ac i'n nŵr sy'n. Agus fa dŵlym na mich trwylwch ac i'n gymig sy'n. Gymig gan y settled na fa. Ach, had y hyn sy'n gai djud. Nyr angen y bydwlu i goal rys na dy hanig trwylwch. Wel, ydw hanig yn hwylwch. Fa sy'n cwl ar ei chelig, ydw siacas yn hwy ag yn hun. Agus, wel, charw ar wyli, fa lianw, wel, fa glif ag yn y lianw yn ho sioch. Ach yn oes yn, wel, fam smynio charw drog ei gy. Fi gadol ymach sy'n dod ymach agus fi ffain ymysg nag unig i hyn. Fa nes important na fa fi stoi'n hwy cwl ar ywms. Agus, charw cael i ysym dydy fa mi drianw o'n fa mi tre chele mi hins, fa mi fiach yn mi gych o ddianw, sion yn hwylwch a chymalt i chele. Os yna fa cwtr mach wt sy'n ei gianw yn trwylwch a chymalt i chele? Wel, siarwyd iddo ffos yn stwdynnu, ha cod aid fyddwch gwl ar ysfart y fe, wel... Sy'n rhaid hws? Sy'n y gad i'ch mysio iddo ffos mi, grom i gofi gwl ar ysfart me fe. Charo dŵlym siot pa hwyd hwyd jyd i jyd. Sfa mi smynio chyd na dyn, chwldyn i gana chi'n. Fi gat y brin ma mi eins, ma'n fa mi gybydd, charo mi gachdwyd, gyn hachad sio hwyd jyd i jyd. Sfa dŵlym edrych i gilianw gymig sy'n doiol. Agus ma'n fa chwlw cael ac yn iddo ffos sy'n. Charo cael sy'n bi hi o'n. Agus cha fi cael sy'n bi hi o'n fa sy'n. Fa chwlw cael ac yn. Nŵl ar o, yfyr sy'n mi fan yn dŵr fa agad sy'n fa sio tachart can yn drast ro wsy y gyr i fi gobod agus asyn i gyr i os fi as yn twy? Wel, fa gyr i'r am. Mobyd o'ch hord sŵs. A charomisio sian sy'n ianw i jydd. Fwn charomisio chapwr o rili depend ag eith gylefa. Fi gael ffala fe sian gan a tri loach yn charomigau cyn chafi gael chilich ond hei. Charo cael i'ch sy'n cami a stoch mi angolaschu. Mae'n y ffain ffôn fwy yn am y synnach. Sa'n anw fi sy'n. Hi gael ei ddars sydd oed, mae'n y rhwgrig a hun. Fa drian yw'r rwyd o'r rhwgrig a hun. Sgaro sy'n y cod i'r rhywm stydyr. Yn ywyd agos gyndranig gan ydd gan anna gost adioch o gwftein agos rydyniole goro sio tachart. De na ffadach chwein y fagad nach bwrw ynt yn iosg na badge. Fa mi dŵlich, fa mi gyma dŵlich iddo hachad agw. Sŵg mi un fwr mas dŵm i siachad dydd. Hwg mi blion yn y ga, mas dŵm, chadjach mi mach môr an a station tachad ho. Ha mi smyn chag grom i. Wel, chanyelis yn dech yn y salon yn gael, ach. Wel, fa mi depressed. Agus, hwt byr am hyn, wel, trydach ffemi. Nes doch ni'n ddod ag sŵs, agos ga ffemi trydach cymal y dol. Ffemi cymal y dol. Straen mi sy'n. Ag salna mynd y siar yn un al dynil. Hwy mi ddwrt ma gad idu. Yn yna ga ffeim na mig aach as na hilan mar yn aach hana nir yn eich dyfod yn eich hag a ffain hyn as yn hych o'r sio. Had yn y ffeim ffwr a dyn ysbyb ma hetw mach y frin. Ma hetw cwn ar ei chyr ys gymryn yw ma gyn. Agos gongloen yw deheg dynil has na hwychwch. De hachas yn digida. Na hachad nyrwyd sa hachad gwts.
gymrýnig siw mae un. Ham sy'n smynnu chod gwneud ag a ffeim ffwr sy'n y fi as yn ilan. Na mi ga Jones gynnu siw. Ys hon brint mae un, gwn ar y llun. De chorle yfyrch dwse dy gynnu yoga tein as yn hynny chod a sio. Nes bygan fleon eich yn arsiaga tachar gwch tein. Wel mae chymysau ddyrd. Agus na chael adjan nhw cael sy'n bu mae un. Agus gyda ffwlwg ys hon blion eich yn môr. Agus gyda nyrwyd blionus gach blionus na chael adjan nhw cael mae un. Ha mi smynnych yn gynwyr sy'n cyffeim yw hen o ddwyd o'ch di chelis cantyn dyd am mi dod i anw. Mi doch am yna dod mor sio na fel mi dod i anw beth yw hen. Fel mi dod o galas, fel mi dod o agal. Wel, ha mi sy'n smynnych o grisyn i gymys dyn i anw. Beter gw'n sy'n falaf gag mi a. Agus sydd chwyd ys mi dda sy'n yw. Chanelus am dim yn y gwlyd mi chwlw cael y fawn. Chanel mi tyg sy'n dim yn y gwydych mi stem yn y fami as na. Yn edrych ag cynnwch mae ciafod. Nid yma cynnwch ys ysgol, agos gyda'r afon nid yma mi hun ys ysgol, charwch gwag yn y computer. Tosiach na noch gyda'n fa dydych y tosiach ag yn ochgwy. Fa dyn y tyg sy'n gyda rwyd y fa sio y fa gofi cwtrymach ys yn hwyl i tiach. Rhain, cath i ni gael edrych yma na fa computer yn ydyn ysdiach dysgoldyn na dylan. Ach mae'n hi siw charwad dwi amsach colch dyn y computer yn y hagin yn yw. Awns yn rhaim ha sio yn ardsgol fi cnecil ysdior na fag, chan i calc nos gliatig yn y has y clach gyr sion awsachig, ach na hynnyl yn y serdys y hawn, computer yn. Cha i'n hianach fwy yn daflu o'n agos rwyd y hadr ialet ym yn un, ty giad galig. Han ysgoledd yn y niw y chyn y machle tor y farach ffisrach ym yn un. Gwrsion y has y cyd siachad y lehyd i gwyniad computer yn. As y hyd gol ymach, bu sŵl na clynio mech y bu fy sio ymach, agos yn computer ffwych di imad y chrwt an y sŵl na clynio, gases at yn ard. Mae rhain imwchi gybyg eolysach ed mae'r goprych at computer yn je so'n computer yn ei ianw styn a chwrn ar ei ianw. Sa'n dydych gybyg clech di computers. Farach gyda sy'n cwtioch bu computer yn ffwys di opyd fy sio mech. Sa'n sy'n gybyg eolysach a chlwy'n gohari yn y mach di gadiawr sio. Fe fel y slwag sgap a siwl dydyf. Agus sé computer an dói hadis in a dúliad as yna sin. Se bún sgol fiarn rei leos a sio, agus a computer agus yn cwdioch, get na chaleintje ach cihyddydd i chyd sgoledd. Had gachlachgig am y nifr goion. Wel, has yn cythfeim ydych son gymi yn clawn ffiach yn y mach rwyd yn gai pein ach bwring ai fi ianw mwy gwsafod. Na chydig at ianw as yr le pep as pencil. Rwyd yn Tur anasach, tur asur, nach boring gianu en dois miele ach le computer. Rodig yn colwch y sio. As fel yn glawn crynio hwstw, ti Michael Tai, sgahor a ddas ysdiach gon yn rhawn. Ha gynch gan y computer heid go tŵa, gon ier, no heid go jes, le dydych lichtydd. Nio tok, as an tok am hwchgys, cwdd, as an cwsias am hwchgys. Agus y ddysg ffyd y ffain corff fan y computer, catio fel hwyl y cael aid gynawn. Cwyr yn ard y siogaf? Rhaid sy'n hyn sio yn ard. Hwys yn larag y program as y fiola an y lior, agus gachar ysyn chwys yn gonning alig rwyd gyn yn at y ialig. Ydyn ni'n program fan i'r ydyn ni ysgol gyda stiochwch. Fa cynnych mag fahan i tegysg mis roi am hwbysg mi ostanach, agus yn yw, ha sas am nobydd computer yn a hana chwydioch ag môr galwch tegysg. Hwyd yn computer tros gemme heg y realtys, ili gael y company, o bydd y hort o hiwrmych y clachig microcomputer von nach i hen. Wel, ha mysio y live am ho, y gwlwch program son sgolchen, agus cwydioch carmeg i hwyl ysgol, ffysig o hygym, mae ha triplet y biach le'n y microcomputer sac, na le'n y program sac. Han i sy'n y gyda gael ffragor dagam sy'n hwyl y triplet na ceistio i sac, ach sy'n sŵr o'n i anw, mae'n hyl y ffragor dagam,
gan ar go freagar dain gaibh nó inse gaibh cohic na cáit is scór gaibh gáil. Go man is smú na computer track a scáil. An chumas a heige is an stóir programs go man is smú. Agus an rasta siad lein chin telefón tin isteach an computer seo. Agus a sinna cían an ardina ardscáiltin ar fuc na Héileán. Seach go le cían rís lein chin telefón, sur gón san is computer programs a chudad an computer seo, agus surin ga scáiltin an orsin cían isteach leis an computer seo, leis an computer rac a héintra lein chin telefón, agus an computer program sin a chud sias gan a scáil a héin. Sur gin cuideach fréimichin a dhéanú an ard le fusrachu ma dhéon cúspad sa bí. Well, na dweud just as an hau ffain index a seo, agus hau tug rot hau warag, mae'r esimpler feisgadig a dod o'r yn storm yn rast. Agus as yn ffain ffys mae un na laich yn caach stay a dod o'r. As yn dyn, jord sy'n ymach, stay a dod o'r asga caach, tys yn Carlton. Agus Joshin ymach fan seo, ag am Jean gyfer ceol foxa is ceol na pib as a Carlton. Si siarafis fisrach I gyma bwlnach gola han ymrwyr tel, a chyfelig comasach edrych fydd y chlachgu am noed na sasig as a choiasnach. Mae'n asyn y chlachgus yn ysgoltyn, so rwy'n sy'n y fedach i ymach. Chymys gymri, chan I fain ysgol a chan choiasnach ond sy'n fel ysgol y chlachgus sio. Rwyd ys coleg sydd eisiau fel se UK Press Tel, sydd o fe British Telecom dyr siachad. Medych I sio, mae'n smw I iod dyn I iolasedd. Femi dyn I ffeicil yn tasach cymr I gos ac i'n lysdiach yn sy'n dobad y gianw I chianau. Agus man hwyd bier. Stocha yna aharach agus smó hannig yn hyl is na deich blwn fichid mae iedig. Hannig aharach y môr cwdiach eith ffölm na sacardach ag yn yglis chachlig I chandalappe miant na dwchgydyn. Gwn colastio vleirs an op rein. Sianna fer mich gilin y dal ag ys dwsant blion yn amorsan is an yng nghyd sgal ein me vad yn ochgig ugi fi na sacard. Hyl prospig e vleirs gydyd mysta gwnne, agus harigat jalaf eintinach e behen y colastio. Noiding baniug an a golastio vleirs. San gyrwygyn y colastio sio fy gilyn og a fe galap y tîn is an y hyd chwtio niwsachol. Gilyn og ydyr dwsen is och blyndiog ag gyro wy an y fin an sacarst. Colastio y fa gle ymrydioch an y nechtrin y heclasio ais an y nechtrin y gael. Chai golastio sio chwyr bawn hiwn hyd gyle blion y dash. Na gwn colastio na fan na chortis, an na Scanlan, hys an y moryd, ais an y mwjast. Chai ni gilyn y fa caint I fi na sacarst y dorsti sio con lag yn wrson. Ans blion ffigyd sy'n nhw gen lyn to chai siechad. Agus van Lamshin ha mil agus da hyd sacarst rhan cholastio sio. Ha cholastio dy rwy gw I dy glefod mar sgol sy bu hele, ach gyfer at I lesa'n si a was tiachgain. Bydd y cyd yma siach gwyn sy'n atig. Bydd gen o wrnig ffych mynd dy siach. Ha brachos dy cyd dy siach.
as nó sin piat skipach na Rumlan, as ag déide hoch caid nám, be na disantá se Castle J nui, as sé cochtal an scala co mai céadú an fisker. As jo sin piat janov op as homework, mes sin ach gedi jano, so nó sin piat suichbech gesach. As jo sin het utá school. Tá cholas de dúnach sa chéitin ach be neacla sé cumáil foscailte mar iclas na pariste. Tá mór an gisbete de bhétar is be gin alapa me dhéine gráich. Wa blianach in ras ha náidir gan cíile na China leurt is luchuch, mach wa sin chuideach ha na críoch na goú agus sin meach na sacart na slú na bheit roiine. Se hiad blianna an choiste, sé déchadíchad sa chiad gan na cíile na chaiste an choiste a hanig meach na sacart. A cha náidir sin an iste túchtúm go déich as a chiad. Warach go sin mar a fis a gohfuil duine ha fast nas coscalas scoltin chuma le dúirt, agus is an ciad cíile an na seo ha hosca tí choárs na chuirniún de bheith galaiste chuma le dúirt. Sé cála an na léide bhí dúnach, buine a gamas a cha futa sin ra bhór sechat an ist. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Déine plánach in haú nist metá an gileácha an úsach a géin is an bhína sacart. Is doch a gaf seo chuid ceist me smúdig sin is suoch in na dúchu thuh chicas go hiún céad blian na deis, Har a mór an scoiltin sa dúich an úr san náhan, agus go hára te leatin áitichin imeach mar a bheith géaltach bheit aniu, agus har a mór an bheith féin carmid a gola dúirt is an fólam a thucan. Agus is an sin bheith Nicholas chuir bhhain scoiltin i lé, gosáiriste. Achas a lá dú ha chulatin a hán ar chumas a gola dúirt, agus ha dú hé na sisú di coscas fólam ar scail. Agus a dú sin féimetain cáint a cúsin mar a háad, go bhfuil a dú cumas a cilinn a go dachaí an héin fólam ein nach féingatich an fatte sa dú chu hiited. Agus mar sin nach hel gíras ra bhór sin a rá tiited. Fuútaí a gola dúirt fólam a thucail a go dachis, mat is bech go gola stöhí na sacart, jevat as an scoiltin fescid a dacha, jevat dúmas chuí a de tucail an na scoil mar seo. Nis an na baltin léid glasachos den éidir fer a bhéil scoiltin cathlicach, má gúte go bh gránach tuchta sin, ach déanais mé dhéon scídan ile léid ar a ghéal hain fer na chéil scoiltin cathlicach, dé tá hachasta sin? Ha sin fiar, ach cóigad go scoil cathlicach na scoil na chéil, a cumasach an greitiu chuma le dúirt, agus jevat cúteach go sacart sa faraiste, sa machhhaid sin an scach scíideach cara chuideach sacart na dá hacart I bheith cúteach sa chumas feidir as cúteach gaibh go na rigat iad na scoiltin sin ácail. Bhfuil sí is múntí mo gúte go féad fólam na séir mo héidead gan na scoiltin sin, fiús is ailios go beat a múi musca glói. Fi mitú carta gheamh gáid a thula hóide chlunas me sin carátha, hat gachaí a thula saoirúch, bad gachaí a thula saoirúch, bad a seo san trí seachcin, bad gachaí san seach gan ile, bad gachaí ag an nólaigh, gachaí san nearach, gachaí ag a cháisc, agus san bhí mitúid an na crá, stocha nach bíocha bhí tin nás gan thola síte a chuideach ag a dé. Agus mar sin ha me smí nach rád count i gealas in a dúil. Agus chan dan nach bhí sin nachrach sa bí. Bhí urat i gealas ach géid níos sa bheach go ráine, agus harúneach go dúch mar a bheach go bh hen. Fuúti at go dúirt go bhí na sacart, ná fuúti at fiach in a dúir bchaide go léile an béthe. Ha fólaseach go bhfuil na gilin na féine chula stúra a dhíthar a seo, sa ólach an istead cútcan na párantan me dhéon dégúteach tachast, a cha ereb sa háast an na misneach. Channe mis muidin go gaile a visneach a hiúns, me ha sonna bhí na hacart channe mis muin seo dúnú, léir dúnú, go staat síne cha bhí brasnach a gaige an na scoil léile sa heice bh sa seo. Ach
Idí chavéte sin so an níní gus a bé tacht le díag, go dú a sanna bhígus na sacars gus nach bí le sagad. And if you can remember, one of the important features about asexual reproduction is... Stjéners mé dhéin fólam héin thuh na cuspad an hada Giano. Jimmerers asús munsing hí gaimhid a scá sin árachuch scolach. A bheith dá scol mar go bíag ag an níide. Ó charit me go bí scatje fer ich hunns hamis múgin. A gut me sian itjes gut go begasen rot beke de. A cha sin hunns gur léitje gúnet na sacars doch tjekkast cáú. Secha begachgus na scorpionile. Gehaartje draast lis trekkig in zo goede sian lis akket gaat de gailasen na mechska de sin. A gaan is kan trekkig in secha lis akket. Wel sjus mensen go begéach ó giúntrein players. O bí beter hat giúntrein players. Agus gún players a garfan ma jedig an an céhid fiid sa sia. Fiad húlachan it léine galaf. Has sin dogar fakel noch le ceol fo chuit gan a ballich ma jedig a huad feuleman. Han nodig ons gra koviatachke a hanjuna sakert, ach wat gematalentach. Eentje vanaf.